Gɔaa, ɛ nɛr mal wëë kä yɛ, ɛn dämandun yɛɛr nɛr yɛ walɛ kɛ cäŋ 17 kä pay 5 ruɔ̱n 2026. Inɔnɔ. So lar yɛ tɛth lɔaac in bun da̱ŋ diɔ̱k te dan ka nɛr kɛ social media. Kä nɛr buɔ̱n dan in lɛt kɛ kɛɛl bum. Kɛ ɣöö dee pec mɛ dee wä wä nhiam. Inɔnɔ. Lar yɛ tɛth lɔaac. Ani ci lɔcdä tɛth, happy Sunday to everyone. Ki can tekɛ cäŋ Kuɔth mi gɔaa kɔn diaal. Dee lar ni wee cɛ gɔaa. Ɛn cɛ ben kä social media walɛ kä go̱o̱r ɔ bä ruac ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r ɔ bä ruac ɛlɔ̱ŋ. So tëë ka agenda da̱ŋ diɔ̱k ti bä lat. Duŋni ɣöö bakɛ lat ala ka agenda ti barbar. Yɔ bi rɔ cua moc ka agenda guic i̱ dee gɔaa ji̱ ma dee iliŋ. Luakä ci ni mɛn lɛ yɛn a luäk ni wen cɛn luäkdun buɔy. Bia lath. Kä bia jak ɣöö bia moc kɛ cär. So agenda nhiam. Ala ɛn go̱o̱r bä ruac walɛ kɛ dɛk politic kɛn mi cɔal genocide la näk döör. Example kul tuɔk kä South Sudan mɛn kuan nɔmɔ cɔal genocide jɛ liŋ a liŋ. Näk ɛ nak na. Agenda rɛwdɛ. Ɛn go̱o̱r bä ruac bä thiec kä bä lat bä ko kɛn opposition party ti bä lar kɛ party tin ti go̱o̱li gua̱n ti kɔ̱kiɛn. Guudiɛn bä ben guut. Kɛ nɛy ti kɔn ci rɔ jek tin kun a confuse kɛ many different way ki tin ku wi̱c nath wil kɛ ca thuɔ̱k ca bä ŋa̱c. Kä ci rɔ moc kɛ dukkiɛn kɔ̱kiɛn ti ku kɛn kɛ lɛl bat ci kɛn kɛ nyuuth ɛ gɔaa. Ti riɛt bä lar kɛ. Ala mi wa agenda nhiam. Tëëk mi la cɔal kɛ political differences. Ala nɛy ti guɛl kɛ siasa, kä siasa. Ti go̱o̱r ram duŋ lɔaacdɛ kɛ ɣöö siasa wëë guuni kɛ ɣöö mi lät ti siasa jɛn ɣöö go̱o̱r ni kuäär. Go̱o̱r kuäär ɛ jɛn cɔal siasa. Dee yɛn te kɛɛl in ciekdu kä dee ram te ni gua̱a̱r bä mi guic jɛ bɛ kuäär wä jɛ kɛ jɛ dee ram te ni kuäär mi nhɔk bä. Mi dee nhɔk bɛ yurä kä ti thin nɔmɔ ŋa̱cɛ la cieŋ a däk piny. La wut te party dɛ ti raan mi nhɔkɛ ti ciek raan mi nhɔkɛ ti gaat bä gaat i̱ ŋɔak ŋa̱c bä tekɛ nɛɛkiɛn bä ti nhɔk kɛn kɛ. So nɔmɔ ci riɛk. Ba duɔr jɛ nɛ la duŋ South Sudan. Ci politic ko politic ɛ mi la lat kɛ kɛ party ni. Ko politic ca kɛn i̱ ji̱ te lia̱a̱ te ji̱ ni kɛ lia̱a̱ jɛn mɛn ku lia̱a̱ te thi̱n mi ca lat kɛ kuac kɛ luɔt ɛ ci dee ni rɔ mat thi̱n bi lia̱a̱ bɛ dit. Kä i̱ politic kä i̱ nɛy ti na ɣa̱l rɔ mat thi̱n dee kɛn ɣa̱l mi ci rɔ mat kä politic bi lia̱a̱ bɛ te thi̱n. You know. But politic la näkɛ ni ji̱ party ni. Tin te kä bi ro̱o̱diɛn cuŋ. Nɛy ti politician kɛɛl kɛ di̱i̱nikiɛn tin ci rɔ moc mɛc kä bä ŋak bɛ gaŋ kuäär kɛ buɔ̱m. Mɛ cɔal i̱ genocide kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rɛ näk mi nak a do̱r kɛl ba thuk la go̱r kä dee gur dee thil kä tëë mi ca lo̱k kɛ jɛ ɛn do̱r ɛmɔ. Ba cɔl i̱ genocide kɛ thok liŋ a liŋ. Ala nɛ mɛ mëë dan mëë lat jɛ a political thing. Riɛk Macar a political mobilization kä dee constitution dee ŋuɔ̱t kɛ guɔ̱ɔ̱r. La transitional constitution ki bok ŋuɔ̱t mëë ca lat kɛ pɛth dee ŋuɔ̱t kɛ dee guɔ̱ɔ̱r dee election dee lat. Dee kuäär nyuur dee bok ɛn thuɔ̱k dee cu duec. Bok ɛn bi lɛt kɛ na ala permanent constitution kä South Sudan. So dee cu duec kä dee kuäär cu nyuur kɛ kɔr bɔk ca bok duec a ŋuɔ̱t lat thi̱n. Ŋuɔ̱t tëë dee lat ca dee lat kɛ thok kua̱r. So dee kɛ lat kɛ thok ji̱ South Sudan diaal kɛ i̱ ben raan mi la kuäär ɛ jal. Dee ŋuɔ̱t ɛ lat run ɛ jal mi run da̱ŋ ŋuan thuk ki run dhiec bi bä raar. Bi ram mi dɔ̱diɛn bi kɔm bi pɛl lɔr bi nyɔk rɔ cuɔ̱ŋ yɔ nhɔak ji̱ ba nyɔk luny ni kɛ duɔ̱ɔ̱p mal kɛ la nhɔak ni ji̱ ci bi te thi̱n kɛ buɔ̱m. So nɔmɔ jɛn i̱ lät Riɛk Macar kɛ nɛɛkɛ tëë kɔn tëë ti kɛɛl kɛ jɛ kä ɣöö Salva Kiir ca guic cɛ wec cɛ bi naŋ nhiam. Good morning brother jɛ jal biɛ. Nɔmɔ cɔal jɛ politic mëë ca lɛ la politic puc. Ci Riɛk Macar kɛnɛ tiam ni nuɔɔrɛ kärɔ kä ɣöö kɔn nuɔɔrɛ banɛ kumɛ dan go̱r. Ci Riɛk Macar cɛ tiam ni kɛn intellectual diaal kä ɣöö kɔn kɛn ɛn tɛmɛ kum ba na cuŋ. Salva Kiir ba lɛ guäl. Ba kɔm ba ɣän bä rɔ cuŋ mi tëë nɛy ti nhɔk Junub Sudan bi kɛn nööŋ nhial dee lat dee la ben ɣɔn kɛ ɣöö lät kɛn tam cikɛ jiɛɛk thilɛ gua̱a̱th la̱t kɛ jɛ. Kɛ ɣöö te wut ɛmɛ nhiam yɛr ɛ lät ti guic ɛ dee lat. Inɔnɔ. Ci ram mi dɔ̱diɛn bä dɔ̱ ti ram mi ci rɔ cuŋ bä mi kɛn duunda pɛl. So kɛ ɣöö ti Jiɛŋ Council tekɛ kä ɣöö ba Nuäärä näk ni wän kukɛ lɛ puc kɛ ta̱a̱ŋ dee tuɔɔkɛ. Ca wee mɛn ci Riɛk Macar nɔmɔ ku lɛlɛ yɛc kä ba tuk dɔ̱ŋ lɛ wä go̱o̱ni. Ci mɛn bi Nuäärä näk den mɛn bi kɔn wä näk cɛ ku ben a ku kɔn wä päl thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ banɛ lɛ wä tuɔɔk thi̱n kɛ ɣöö mi wee kuäär jek ci chance dan kä ɣöö dee kɔn kɛ näk ci kɔn bath cɛ thil gua̱a̱r banɛ lɛ wä jek. A kua tuɔɔk ni kɛn jɛ nɔmɔ. Cua Riɛk cu ka̱p cuɔ̱ŋ, cu ka̱p cuɔ̱ŋ nhɔk bä yo̱o̱ dhɔrɛ. Cua nyɔk guur dhɔrɛ nak jɛ. Ci raar dee pal näk kɛ yiey kɛ ti gɔw kä everyone. Ci Riɛk ci jiɛɛn ci rɔɔdɛ gua̱n ci loc raar ci kac raar kɛ nɛɛk tɔt ti kɔɔr. Mëë ja̱ŋ lɔ jiɛɛn kɛnɛ Gatwec Mac. Mi kula Nuäär cɛ Gatwec Mac order näk na näk nɛy ti Nuäär tin te dho̱rikiɛn ti kui̱ nɛy tha̱a̱ŋ nath nin kɛ la kui̱ raan ɛ Riɛk Macar tëë ni kä tëë wi̱nith la nɛy dɔl a nɛy kä TV. Ca wä pɛr na la nɛn ni ɣöö ji̱ Nuäär ba ji̱ näk jɛ ni kul riŋ na ɣä UNMISS. So mi nyuɔ̱n ɣöö cu kulɛ jɔɔc kɛ jɛ genocide kɛ ɣöö nakä gaat tiɛni nakä mɛn köökɛ Nuäärä, but pal kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ca nɛy ti kɔ̱ŋ näk kɛ ɣöö ca näk ni Jubɛ kɛ li̱w ni kua näk liŋ ni Nuäärä. Inɔ. Ɛ lat nɛmɛ mɛ latdɛ jɛ cɛ lat baŋ walɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ŋäc kɔn diaal ɛn latdɛ ni jɛ nɛy tia̱a̱ ti gua̱a̱mɛni. Tia go̱o̱r ɣöö banhani kɛ dup ti thil luɔɔni. Kä lat ni yɛ yɛn ŋuɛ̈ni diaal rɛyni kä ɛ wä piny. Tin te ko̱o̱r la White Army kɛ ni ti raan ko̱o̱r kɛ lɔcdɛ ro̱l ti ro̱l kɛ wa̱a̱ kä lo̱k mi lat kɛ ɣä Nuɔɔr mɛ. Nɛmɛ message bä lat agenda da̱ŋ diɔk ti liŋ kä carefully. Kɛ ɣöö ji̱ ca ɣɔm a ba i̱ naŋ kä mi kui̱c luɔtdɛ kä cu ko̱o̱r tɛr mi kui̱c luɔtdɛ. Ŋuɛ̈ni ɣöö mi kɛn i̱ luɔt ko̱o̱r ŋa̱c bi nyuur dhɔrun. Mi kui̱c mɛn tɛɛr. Nɔmɔ cɛ nyuɔth ɛn ɣöö duŋ South Sudan i̱ lat kɛ genocide. Kɛ ɣöö cɛ jɔɔc ca gaat näk, ca mɛn näk, kä nakä ni Nuɔɔrä. Ca nɛy tëë la ji̱ IO tëë la support Riɛk Macar tëë la ja̱a̱ŋ. Nyuur kɛ Palaŋ thim ram lɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mɛn ni tɛm ruac kɔnɛ. Na thi̱n ti ji̱ IO ti ca dhɔran dee mi bök, ca wecdiɛn dee mi bök kiɛ payamdiɛn kiɛ bumädɛ i̱ köö raan IO. Kä bök ɛ Nuɔɔr ni ciaŋ kä na̱a̱kä. So nɔmɔ ci jiɛn kä politic yɛn ila wee i̱ dee na tekɛ difference kä political party, ci party mɛ lɛ lat nɔ tam. Lat kɛ ni ɣöö kɔn Nuɔɔri kɔn tekɛ ɣöö na kɔn ji̱ South Sudan. Ti cuali ja̱. Banɛ rɔ gaŋ di. But kɛ ɣöö ci kɔn dee lat ɛ baŋ kɛ ɣöö a ba yuɔth kɛ ni ila ko̱r wec. So i̱ kɔn rɔ nɔ̱a̱k kä party mɛn guic kɔn ɛ dee kɔn luak mɛn nhɔk kɔn ci kɔn dee näk ce̱tkɛ IO. IO ci kɔn wä thi̱n i̱ kɛ te ni Nuɔɔr thi̱n. IO wä kɔn thi̱n kɛ ɣöö lätdɛ la dee cuɔ̱ŋ South Sudan dee ka̱m raar including kɔn Nuɔɔrä dee kɔn te cuɔ̱ŋ. Duŋ la̱t kɛ IO kui̱ Nuɔɔrä mɛ ca Riɛk Macar yiɛnɛ dee nɛy ti diaal la Nuɔɔrä dee rɔ yoc kä IO. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c IO yɛ thil cak. Ca wi̱i̱ yɛt ca dee nhɔk. But kɛ ɣöö nhɔk ni puɔ̱ny party kä ɣöö bi Nuɔɔrä luaar kɛ jɛ kä ideology in ci kɛn a ka̱m raar mi ci kɛn bi wä gɛr ɛ cɛŋ kɛl. Ɛ jɛn tekɛ na mɔ kä SPLM-IO kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɛ jɛn mɛn ku kɔn li̱w kɛ kui̱dɛ kɛ jɛn mɛn dee kɔn ku lo̱ luäk cɛŋ kɛl kɛ ɣöö cɛ kɔn mat, ca kɔn mat, cɛ kɔn mat gua̱n tɛɛr, ca kɔn mat gua̱n tɛɛr ɛ kumɛ South Sudan. Ci kumɛ South Sudan i̱ kɔn lo̱k. Nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱o̱rɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r ci politic ɛ genocide. Mɛn kualɛ la̱t ji̱ thi̱n jɛnɛ. Ala ji̱n gat Nuɔɔrä mi kulɛ bi raar. Bi wi̱c na ben nyuɔn kɛ ti nyuɔn nyuɔn thil luɔɔnɛ. Kä kua genocide ni na. Ɛn ɣöö na kua genocide. So la cäri kɛ wäär la cari mɛn läti ŋäc jɛ puc. Ala ɛn tëë nɛy rɛn mi bɛl. Mɛ nhiam mi ji̱n gat Nuɔɔrä mi wut. Bɛ lat wun ti ŋuɛ̈tni. Mi cɛ te ciek mi ci ben na, ci ben kä live video ri ben thiec kɛ ti guɛcni thil luɔt. Mɛn bi kɔn thiec kɛ nhiam bi thiec ji̱n ci kɔn da̱k kä cɔwdu wala ti̱i̱ kä cɔwdu mëë wala i̱ kuɛn ni buul. Ala mi cɛ da̱k kä cɔwdu ci wä rɛw kä da̱k ɛ thi reason ko tëëk reason dee na da̱k tëë ram ala lo̱k ni jɛ. Kä ram dɔ̱ dee cɔwdu li̱w dee rɔ go̱r cɔwdu diɛn. So tëëk thi̱n but tëëk nɛk dee dee kɛ thia̱a̱c mi ca i̱ bi la̱r duɔ̱ɔ̱r ram mi lɛl ba i̱ tiap rɔ cieŋ kɛl bi cu da̱k. Kä nɛy tɔ̱ bä kɛn the same people tin ci tëkdiɛn kɛn ŋa̱r ŋa̱r tëkdiɛn jiääk. Ku kɛl ben kä mi la̱tkɛ mi la lia̱a̱ ci ma duŋ cɔɔni. Bi kɛn wi̱c na ben nyuɔn. So mi ci cu ŋa̱c cɛ jal ala jälɛ kä wun di ŋuan bi ŋa̱c mɛ ŋiɛth bä ci tekɛ diw. So ram cɛ nɔmɔ ci mafrut ni wä dee ben kä live video di bi invite. Especially an yɛɛr mɛ tɛ mi ran invite cɛ jiö cɔl yɛɛr cɛ cuaric. Kä cɛ rɛ ben dictate na live video dee jiö wä rɔɔd wër ruac ni gua̱a̱r mi dɔ̱ŋ ɛn lat ni nyiŋ Nuɔ̱ɔ̱r kä wä bi Nuɔ̱ɔ̱r tëk mi ci ram mi wä nɛ kɛ la ci bä gua̱a̱m kä live. Wer naŋ ciötdä bi wä lat kä live video di bä nyɔk luɔc bä kɛ dun ɛ thim bä kɛ go̱r ɛ dun. Kɛ cik cän ben kɛ ba thiec nä thilɛ interview go̱o̱rɛ nɔ kɛ ca nɛn nɛ diaal kɛ waŋ kiɛ ram kun a interview ram yɔŋ ni na. Kɛ ŋak kɛn kun liŋɔ kɛ ji̱thɛ ci na mɛ ciöör i̱ nakä na. Di na lɛ ben thiec cɔr nɛ ŋa̱n näk na kua di kul thiec na ca na näk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ useless nonsense thing. Inɔ go̱o̱rɛ jɛ ji̱n ŋuɛn duɔ̱ɔ̱r ɔ mi ji̱n ŋuɛn mi thuɔ̱k mi lɛn thuɔ̱k. Ci dee nhɔk nɔ ba wi̱r wi̱l mɛn bi kɛn bi thiec kä live video du thiec ji̱ kɛ ti nyuɔn nyuɔn mɛn i̱ dak kä cɔw ti ŋuan ci wi̱diɛn ci nyuɔn kɛ jal cɔɔni. So ci kɛn wi̱c na bi disturb mɛn dɔ̱diɛn ɣöö mɛn bä lar yɛ. Kɔn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn i̱ rɔ ben gel ci ja̱a̱ŋ kulɛ biɛt ku yɛn rɔ lɛ ben lɛ la kɛ la yɛn la ja̱a̱ŋ tin bi ja̱a̱ŋ gaŋ thi̱i̱k tɔ bi naar rɔ kueth kɛ kueth mi jiääk mi ca raan cäŋ nyaar ya bi kuɛn. Mɛn bi gɔaa ɣöö kɔn nɛy ti la thokda dee a jiɛk ti kɛ kɛc. Duɔɔpda a lɔr a yac kɛ path ɛ nɛy wä kɛ ja̱a̱ŋ wä yɛ ro̱o̱dun thi̱n raan ci rɔɔd kath nhiamda. Mi wä raan rɔ kath nhiamda ci nɛy bi respect. So kuëth lɛ yɛn a ŋɔ̱ŋ ɛ social media wanɛ. Tëë nɛy ti jiäk thuɔ̱kiɛn ti mi wa raan kueth cä luny ni ɣöö ba nɛn kä social media buɔ̱m tet bɛ te ni̱n ti ba rɔm ni ɛ ŋaap rɔɔd mi ram ti puc. Kɛ ca bi pal wä bia nyieth rɛy nuɔ̱ɔ̱r kui̱ yɛ nuɔ̱ɔ̱r lɛ kueth. Kä wakä mi nakä na. Wakä mi nakä na kui̱ yɛ mɛ kui̱ yɛ na lɛ kueth gua̱a̱mɛ. Ala kueth yɛ na kä li̱w na. Kui̱ yɛn gua̱n tɛ̈rɛ luäk dɔl yɛ na. Kɛ ɣöö kueth ni yɛn dööl mi wi̱i̱ mi kueth ram ci te riɛk. So ji̱n gua̱n tɛ̈rɛ bum bum ca dee pal wi̱i̱. Ɛ nɛmɛ ci politic. Ɛ genocide kual loc. Kɛ ya kɔn genocide. Mɛn dɔ̱diɛn bi yɛn a thiër yɛn ŋuɛ̈ni tin kun a law tin go̱o̱r ɣöö bi ideology ni wä jek kä mɛn ti car miɛth jäl. Ɣöö ji̱n bi rɔɔd thiec ɛn wëë kä yɛn. Raan a rɔɔd gua̱n a thiec mi ti guut tëë kiɛ guul ɛn bi thiec Ga̱a̱c Tut Yaŋ mëëdan nak jek kɛ ŋu tëë ja̱a̱ŋ ti cɛ wä näk cua kulɛ bi näk kiɛ nak jɛ baŋ kɛ duŋ Ga̱a̱c Tut bä dhee kɔn a tɛɛr mɛn tɛɛr ca dee päl kɛ ram nak baŋ. Kä ram mi ti rum di̱t mi ba bi nak baŋ dee ŋot nyiec na jɛ mɛn tɛɛr cäŋ thil mi a lat a Salva Kiir Mayardit mi kɔn nɛy ti na ti ŋäc ŋɔak. Kä bi rɔɔd thiec ɛn ɣöö Ga̱a̱c Tut kɔn näk ni jɛ kua kɔn näk ni ja̱a̱ŋ kɛ 91. Mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö nakä ni Ga̱a̱c Tut kɛ nhiam bi cu ŋa̱c mi nakä ja̱a̱ŋ cuɔl kɛ ni mi kɛn lät mi näk kɛn Ga̱a̱c Tut. Kɛ ŋu nak ram mi kudun la ben kä mumɛn Ga̱a̱c Tut mi kac raar ci cɛ kac raar ji̱ ja̱a̱ŋ ni ko ja̱a̱ŋ lɛ näk. Kac raar ji̱ jalap la go̱o̱r ni Junub Sudan kɛɛliw. Ɛ jɛn duundɛ ci kulɛ succeed te ya South Sudan. Mɛn dee kulɛ ben näk kɛ nɛy ti kulɛ alliance ni kɛn kɛ jɛ ŋu. Ɛ kuäär kä nuäär kä cɛ ben kä movement mɛn ikɔn nyuɔth ɣöö movement jɛn ɛ kuanɛ näk. Bi kɔn cu lɔ luar banɛ kuäär cu lɔ jek ci mɛ ikɛn jek. Ji̱n kuur ɛ nyuur kä ɣöö dee ja̱a̱ŋ kua̱r dee kul mɛ nɛy kä wa̱a̱ mi kua i̱ yum ɛ let kä näk ji̱. Nɔmɔ ci rɔ thiecä. Kä jɛn kual dhɔl wɛth nuɔ̱ɔ̱r ŋuan kɛ wɛth nuɔ̱ɔ̱r la ŋɛɛny kɛ ni̱n tɔr i̱ yɔ ca mi lɛl kɛ mi nyun nyun riɛt kɛn mi nyun nyun bɛ cu niɛɛr. Cɛ ja ram mi lɔcdɛn ɣöö ram mɛ bath ɛnɛ. Cɛ raan gak ci nuäär ɔ gak ca ram mi lɛt mi jiɛk ca jiön ɛ lat ɛ jiɛk. Ɛn lar ɛ tɛth lɔc lar ɛ gual len rɛɛt col. Rɛɛt ci mi gɔaa lat. Ram kueth na mi kueth na ɛ diaal dee kulɛ pal ŋu. Cieŋ mi yɔal inyɛ cuɔ lam cɛ kueth ŋa̱t dee kärɔaadɛ cɛ kueth Riɛk Macar kärɔ mëë dan tuɔɔk Riɛk Macar ca luek ɛ nɛy ti ŋuan kä social media lat jɛ la jiök ɛ ji̱n artist. Please. Lunh rɔɔdu. Riɛk Macar ci ri̱c dee wur di̱i̱t. Riɛk Macar mi ti yɛn kɛ personality ci wä kueth kä life. So go̱rɛ cäŋ ca lony bi jɔt kɛ personal bi latɛ. Cu criticize wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw köön nyiŋku dɔ̱ ba translate. Cɛ lo̱k mɛ mëë cu ku ben raar cu ku ben kua kuɛth ni ɣöö yɛn jay ɣöö diaal gaat car miɛth. Ala ci man nɛ diaal ci ka leri ti dap kɛ na kra ini dap kɛ na guɛth jäl kuɛth nɛ diaal jay ɣöö diaal. Mɛ juɔɔr. But köl liɛŋ a thok nuɔr a kueth a thok nuɔr a kueth a nuɔr diaal te ka i̱ ɣöö kä ku la nuɔr tit kul te ka i̱ ɣöö mɛ ca dee kueth kɛ yɛ mɔ. A gat col rɛɛt. Kä ram a dee a luäk ŋa dee a luäk ni ram a gua̱n lɛn de köö mi ca guic mi cɛ guic ɛn ɣöö ja lɛny wi̱cni cɛ kɛl ɣöö wec wä kɛc kɛɛliw ba bi naar luɔ̱ŋ ba kueth. Ki ba bi naar yal bɛ te riɛk. Dee a dhil luäk. Ala gat col luäk ni col. Duundɛ ɣöö kä guic in guic kɛ naar kɛ ɣöö kɔn cɛ lɔcdan nyɔt. Guic tha̱a̱ŋ nath ɛ col lat jiɛn guic ɛ cɛ kɛn col. Kɛ ɣöö col guic in kua guic ɛ. Ɛ cäŋ mi bi naar ca lɛ duɔ̱ɔ̱r. Guic in guic ɛ ɛ mi dee raan te riɛk thi̱n. Kɛ ɣöö ku ram mi di̱i̱t mi ga̱a̱c naak kɛ ta̱a̱ mɛ di wä kɔt mɛ di rom ɛ dhal naar. Ci kɛ lɛ tekɛ level kɛl thilɛ president go̱o̱r ɛn col. Kɛn mɛn gɔ̱a̱r kɛl kɛ Riɛk Macar kɛn mɛn nyuur gɔ̱a̱r kɛl bikɛ te kɛl thatdɛ jɛ kä. Kiɛ thär Riɛk Macar ɛ kɛ. Ci kɛn rom kä run. Riɛk Macar guan mi dee ni gat Riɛk Macar diit bä mi dee a kɛɛr bä dee ram mi cɛ col dee dap. Mi nyuuth ɔ guan mi thiek ɔ daa guan dɔɔndɛ. Kä Nuɔɔr mi kulɛ li̱w kɛ kui̱ Nuɔɔrä. Mi kuaar wee mi kueth jɛ kä tëëk kä thiec jɛn. So nɔmɔ dee kɛn ca ran disrespect di. Title mëë gɔaayi dan kɛ li̱w cɛ yar title. Cɛ ku ben kä ku kueth ni nɛ diaal Nuɔɔr diaal. Dee pal wä kueth na ŋu ɛ Kuoth. Ɛŋu dee pal wä kueth na ŋu jɛ. Mëë dan lɛr ni ɛ wa dɔ̱ tëë mi ci jɛ ŋi̱th dee mi ca bä ŋa̱c gulɛ pɛl kueth ni na ŋäc jɛ. So bɛ jɔɔc bɛ kueth di̱t bɛ kɛ jek ba kueth kueth mi jiɛk mi wee ram thin la ŋuɔt lɛt jɛ yɛn jiay wä diaal bi jiay wä diaal bɛ raar bɛ ram yɛ ben kueth mi go̱o̱r jɛ kueth bɛ jek. Kɛ ɣöö ca kui̱ny ni jɛ kun a respect ni ro̱o̱diɛn. Kä thil ram mi ci kän ci dee kueth mi ca i̱ kueth i̱ reflect kɛ kueth mi thil gua̱c jek ram kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛ ma i̱ jɛn kual tɛr mi kueth na kɛ ɣöö yɛn nɛy ti nɛnɛ. Kä kueth na thɛr kɛ mi kän mi tuɔɔk thilɛ politic mi ɛmɛ nɛn mi ɛnɔ. Kä kueth wuni kä thilɛ jɛ kä ŋuan Nuɔɔrä. So nɔmɔ cɛ dee kɛn ca col kueth kɛ nɛmɛ genocide. Ram ci rɔ cak kath nhiam dam mi lo̱k ɛ jɛn ɛ Nuɔɔrä kua genocide kun a lɛ ben duk dal nakä ti nyuɔn nyuɔn thil luɔɔni. Ti nɛ mɛnɛ ti nɛ mɛnɛ dee dhil disrespect kɛ cäŋ ci lɛt bä ti kɛ thousand of thing ti lat mëëdan kä Nuɔɔrä. Dee par wec kɛ duer kɛl mi cop ni liaak kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ näk ɛ na. Dee ciɛ thim ilat. Dee gat tɔt leny kɛ dee na tekɛ future kɛ gat mɛ dɔɔk bɛ duɔl lat cɛ kɛ. Kan ŋa̱cni mɛn bɛ wä lat. Ala raan kɛ liw la ya kap nhial community kɛn ɣöö bi luny piny la lɛn ji̱n. Kɛ mɛn lɛt kɛ community. Ɛ cu lam kɛnɛ nya juɔk. Kɛ nyɛ Pal Lul Yuɛl kɛ Gordon Kɔŋ kä kɔn ji̱ kɛn ci ka̱ny ni alɔŋ ci kɛn wecdan ci kɛn moc kɛ ca bright la wecdan cɛ tekɛ nuur kɛ kɛ. So mɛni wala luɔth kɛ kɛ but mi ku raan rɔ lɛ disrespect jɛn bɛ na bin kueth baaŋ thim ya lɛlɛ i̱ ɛ politic bi na kulɛ ba mɛn la̱t kɛ ba kulɛ päl. Mɛn la̱t kɛ ca wä päl mɛn dɔ̱ŋ. Kɔn nɛy la ruac ti ci nɛy ruac kä ɣöö latkɛ nɛy baaŋ kä social media ruac mi latkɛ kä ba la̱t la̱t. Te raan kä Western world ŋot loc naan kä Africa go̱o̱rkɛ ni ɣöö bi gaat nyuur bi document ni thuɔ̱k. Raan loc ni thi̱n kä ɣöö mëëdan nɛy te ku wec rɛ leverage jiɛn kɛ ro̱o̱l ɛmɛ ram ci kɛc bi jiɛn ro̱o̱l ɛmɛ bɛ wä te thi̱n bɛ loc ni wec. Bɛ leverage ni lat mɛ mëë yɛ South Sudan kam raar. Ci dun a ruac baŋ dun a tɔ̱tɔ̱ kɛ bi na ruac kä bi na wä bɛ raan na raan nɛn la ɣöö jäl tëë ni kä operation ko̱o̱r. Kɛ ɣöö lia̱a̱m gɔaa lia̱a̱m ci li̱w ɛ buar li̱w ɛ la gaŋ ni wec mi ci wä li̱w gɔaa. Kɛn ci kɛn kä bi Kuoth wä rɔm rɔm thi̱n ci ruac baŋ mi dee mɛn ɔ ben kath thi̱n. I̱ bi raan na ben ŋak kä cua nɔmɔ la̱t kun a muɔp la ɛn rɔ kä lo̱ŋ na rɔ kɛ ci dee wä baŋ ci na lɛl lɛl bi na rɔ la lɛr. Ciɛŋ kɛ ram cia kɛc bɛ wä baŋ ŋa̱c ŋak wä ba lɔ support nɛy di duɔth in guam. Bɛ na wä jek. So kɛn tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n ɛ tɛm ruac wun mɛ ci dun a ɣaak ɣaak ba ruac mi lat kɛ mi bi tekɛ luɔt. Kɛn nɛ mɛ ca wä pal ja̱ŋ mɛ dɔŋ. Ca wä pal ja̱ŋ kɛ kueth kɛ na ɛ car miɛth ca wä pal ja̱ŋ. I̱ kɛ tëë nɛy ti kun a confuse ala nɛy kɔn nɛy ti wäŋ wäŋ lɛp thil ram bi rɔ lath wa̱a̱ ran bi rɔ gua̱ŋ ran ben yienyinɛ mɛ dɔŋ kɛ nɛy duɔ̱ɔ̱r nɛy nɛ tɛny in mɛn tuɔɔk mɛn ti jɔk mi kɛ ja̱a̱k. Mi wi̱i̱ rɔɔdɛ wä ka nhiamda. Bi dhil li̱w. Mi ɛ gua̱a̱th dee mɛny thi̱n kɛn ɛ gua̱a̱th go̱o̱r ni ɛ kueth na kä ba i̱ kueth kɛ kueth mi jiɛɛŋ mi ba buɔr ku diaal ba ka̱m raar. Ba lath kä social media wan mi ci bi lɔ̱ŋ bia wi̱i̱ liɛc i̱ social media bi ji̱ distress. Mɛ mi ŋɔ̱a̱ŋ bi rɔ bar kä media bi rɔ woc kɛ ram kueth woc kɛɛliw. So nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö nɛmɛ cɛ lo̱k jiɛkɛ mi jiɛɛk. Kä yɛn nyɛ nuɔɔrä tin ci rɔ jiäk tin kueth na. Mɛ dɔ̱diɛn ɣöö thilɛ gua̱a̱ bia naŋ thi̱n ɛ genocide ca ŋa̱c mɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö ca nuɔɔrä ca genocide. So ci ɣöö ben gak nuɔɔrä. Mɛ bit ja̱a̱ŋ ɛ jɛ mɔ guic yɛn ci kɛn kueth ja̱a̱ŋ lɛ yɛn kɛ kueth mɛn ja̱a̱ni. Kua lɛ yɛn wuni kiɛn ɛ kueth. Ja̱a̱ŋ kä nɛy ri ŋäc kueth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kueth jɛk jɛk ɛ jalap kä ja̱a̱ŋ ci ɛ faulty jalap kɛ liw jɛn ti puɔ̱nydiɛn ideology jalap. Bit kɛ ni kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ji̱ dui̱rkɛ mi raan ben cɛ rɔ ben nɛŋ cɛ rɔ ben ta̱ny raar cɛ kueth. Bi kueth baŋ bat i̱ yɔ ba i̱ kueth kɛ reason ti jɔc ti la̱t kɛ ti ca ŋa̱c ɛ nɛy diaal so bi puɔ̱ny ni ji̱n. Kɛ ɣöö jäl ni naath kɛ ji̱n te duer. Ɛ jɛn kulɛ dual kä mɔ ɛ jɛn ku kɛ nuɔ̱ɔ̱r la jiök ɛ wer lɛɛr nɛmɛ ku kɛ nuɔ̱ɔ̱r wee lɛ jiök nuɔ̱ɔ̱r wee bi wat nɔmɔ jiök te ni nɛ luäk nɛy kä social media kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ duer ɛmɛ lät kɛn. Ci kɛn pɛl kɛn. So cɛn a go̱r ɛn ɣöö dee na ben dee na ben kath thi̱n kuay la luäk yɛn wutni ti la ruac kɛ mɛn. Ɛn ɣöö ji̱n wut cu kɔn bin kɛ ruac mi lat kɛ ciek. Mi ci ŋɔaŋ kɛ ɣöö cɛ thi̱n du liŋ bi jiö ji̱n ti̱i̱ kɛ cɔwdi mi ci ŋa̱c tëë cɔwdi ŋuan bi jiö wurɔ kä la̱a̱cdä. Köni mɛ jäl i̱ wuni kɛ jɛ mɔ jɛn gul te riɛk jäl kɛ jɛ mɔ ci ruaacni tin ta̱a̱n cieŋ na ciɛ gul lɔɔcdu ci liŋ. Kä ci wi̱cdu nyuɔɔn kɛ ruaacni ɛn ŋuan bi te wal la family ram mi biar bi wi̱cdu nyuɔɔn kɛ ruaacni ɣöö te ram mi ruacdɛ bi wä ŋak bɛ wi̱i̱ a cɔwdu bɛ i̱ la̱t ti kɔ̱kiɛn bi wi̱cdu nyuɔɔn thilɛ mi bi car bi gɔaa. Wä rɔɔdu kä ŋa̱tdä cu liability cu yɛr. Wä thɔŋ mi. Ba ben interview na wal go̱r ni lat kɛ action at that time. Dee interview bi lat na li̱w ni wal wät tha̱a̱ŋ nath mi dun na thɔk. So nɛ mɛ go̱r jɛ bia rot wun woc nhiamda, nhiamda a lɔr a ɣööŋ ci mɛ lat yɛ video pan raan ci rɔɔdɛ kap thi̱n. A ɣööŋ ni wä kɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɔn go̱r ni ja̱a̱ŋ ci ni go̱r yɛn mɛ nuɔrä kɛnɛ wun nuɔrä go̱r ni pa̱ny ja̱a̱ŋ tin ja̱a̱ŋ tin kun a tɛt tɛt kɛ. Kɛn go̱r ni tɔk social media, kɛn go̱r ni tɔk ground. Mɛ kuan nuɔrä wi̱i̱ a nak mɔ jɛn yil yil kɛn ni dee lɔcdiɛn nyɔr kɛ kui̱ ŋɔaani. Ku kɛn ja̱a̱ŋ ni gaŋ i̱ kɛ kal kä ja̱a̱ŋ. Ɛ yil yil. So dee lar yɛn ɣöö nɛmɛ agenda nhiam. Agenda rɛwdɛ mɛn kualɛ jiök yɛ bä ruac ɛlɔ̱ŋ. Agenda rɛwdɛ. Ɣöö ɛn tëëk thi̱n bä thiec. Kɔn ci kɔr ŋɔ̱ɔ̱ŋ guam can moc kɛ many different group ti ku kɔl ɛ yar. Kä mi ji̱n guiy kɛ group tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. Jek lät kɛn in kɛɛl. Te kɔn kɛ SSOA, te kɔn kɛ SPLM, ŋa̱t, Kitgwang, te kɔn kɛ jɛn IO, te kɔn kɛ White Army. So kɛn nɛy tɔ̱ kɛn diaal yiëëk kɛ ja̱ŋ. Kualɛ kui̱ni SSOA kɛ SSOA nyuur kɛ bikɛ dundiɛn jek kɛ mal bikɛ te rɛc mi nyuur kɛ thidec kɛn jɛn Kitgwang nyuur kɛ guäthnikiɛn ba kɛ ka̱m kuäär cɛn kɛl bi Salva Kiir jiök cä ŋɔaŋ ŋa̱t i̱ bia cuɔ̱ŋ rɔɔdun. Thilɛ kɛ dec. So tha̱a̱ŋ nath guamɛ nɛy ti gɔw tin very lucky kɛ nɛy ti la ruac ci mɛn te gua̱ndi̱i̱ni kɔn ci mɛn te Dɛn Tuaŋ. Ti wut i̱ cɔal i̱ Gatluak Rɛ̈t. Te gua̱ndan gat kui̱ ruac. So nɛy tɔ̱ cikɛ rɔ connect. Kɛn kɛ ji̱ party kädiɛn lät kɛn ɔ, but cikɛ rɔ connect. Tekɛ kɛ riɛt mi liɛŋkɛ a White Army. So nɛy tɔ̱ kɛn nɛy la thuɔ̱k kɛ yiëth kɛ White kɛ ŋa̱t. Kɛ dec. Lo̱k kɛn ɣöö nööŋ nyieth dee wec. I̱ yɔm i̱ ji̱n guiy White Army cɛ rɔ mat kɛn SPLM-IO. A ki̱i̱t kɛn ni SPLM-IO. SPLM-IO la kɛn a ki̱i̱t IO biba. Mi kɛn ci wecda. Kɛ wec yɛn ka nɛn kä social media mɛni kɛn White Army. Ci kɛn ki̱i̱t la i̱ pek do̱ mac i̱ kui̱c luɔtdɛ. Ɣöö nɛy in te ground ŋäc kɛn ɛ tɛɛr kɛn ko̱r kä bikɛ dhil tekɛ kum mi tɛɛr kɛn ɛ ko̱r. Ca bi tɛɛr ɛ baŋ bi na ben nyuur ko̱ bi na dee ŋɔaŋ bi na thuk ko̱ dee na nɛy ti terrorist tɛɛr ɛ baŋ. But bikɛ ko̱r yɛn tɛɛr kɛ wä gaŋ kɛn gaatkiɛn duŋni ɣöö bi kɛn lar ɛn ɣöö kum mi nhɔk nɛy mɛn bi nɛy a la̱c kɛ jɛ kum mi cɔal a SPLM-IO. Mi nyuɔ̱n ɣöö mɛn latkɛ kɛɛliw te kɔn kɛ different name, but we are doing the same thing. Lät kɔn in kɛɛl. Mi ci jɔɔc ɛn ɣöö dee na confuse. Jɛn ku yɛn gaat lɛ guiy ruac kɛ ni kɛ ɣöö Nuäär lɔr, a Nuäär lɔr. Mi thil ram dee kɛ mɛn kɔn. Thilɛ mi kukɛ na confuse kɛ jɛ kɛ ɣöö lar kɛn ɛ gat Macar. Ti biar kɛ ɣöö gaŋ na piŋ ti̱ti̱. But a Nuäär dhil lɔr a ko̱r a wä. Ɛ kɛn nɛy ti gɔw nɛy tɔ̱. Cikɛ lɛ ŋaŋ ni ŋaŋ nɔam lät kɛn duundiɛn. Nɛy tɔ̱ tɛ mi raan ben run la kuäär ca dee lo̱k a Nuäärä. Ni kɔn jay ɣöö mɛn dee nɛy raan yurä kɛ. Cäŋɛ Dɛn Tuaŋ mi yɛ ri cuŋ ala president dee yurä kɛn jiaar. Cɛn dee lar a ci path köö i̱ köö raan ŋa̱t kä mɛn dɔ̱diɛn köö Nuäär bɛ Nuäär bɛ kä mɛn lät ɛ ɣöö bɛ Nuäär bikɛ lɔar. Dee Gatluak Rɛ̈t yurä kɛ köö mɛn lät ɛ ɣöö bɛ Nuäär bikɛ lɔar. So kɛn ti diaal tɔ̱ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kun a lɛ ben kueth kä social media ŋak yɛn a. Bi raan rɔ kulɛ wä lɛl i̱ ɛ raan nɛmɛ kɛn kä gul i̱ raan IG kɛ ji̱ ram mi kueth na mi lo̱k ɣöö dee Nuäär ko̱r tɛɛr. Ku ji̱ la raan ŋa̱t kɛ di ci ji̱ raan White Army ci ji̱n Kitgwang kɛ Kitgwang bä thil ni ji̱n di tëë ko̱r. Nhɔk ɣöö dee na yiëë yɛn i̱ kul te nɛɛkiɛn i̱ ci rɔ mat yay ɣöö kä rɛy lɔɔkä. So ku ji̱ la ti kɛ party nɛy ku yɛn party ni tin ku yɛn lɛ tɛ̈ɛ̈n ɣöö yɛn ji̱ IG ti a jur watkiɛn ku yɛn duɔ̱ɔ̱r a ben moc ca̱a̱p ti nɛ mɛnɛ ca nɛ mɛ dee lɛl. Kɛ la luɛl luɛl mëë la wee lo̱c mɛ dee pua̱n ɣöö puɔ̱t dee luaŋ kap nhial. So dee a kulɛ gɔaa di mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ɛn tɛ̈ɛ̈ mi kuayɛ thiec ji̱ SSOA ka kä Jubɛ. SPLM-IO jakä Jubɛ ci mɛn ca Riɛk Macar ca cu yiɛn lät ci ca yiɛn ci thil bi election. Election lat kɛ mɔ ram mi cia ku cuŋ yɛn ji̱ SSOA jaani. Mɛn bia ku liŋ i̱ ŋak rɔ cuŋ ɛ SSOA ja̱a̱ thi̱n lät ɛ campaign tɛth ɛ South Sudan kɛ election i̱ thiak pay wä rɛw, pay wä rɛw cɛ nan. Kɛ ɣöö tɛth te kɔn ji̱ pay dhie wä pay bakɛl mi do̱c cu do̱ pay bakɛl ba election lät. Ram mi ca cuŋ ji̱ SSOA ja̱a̱ni, ram mi ca cuŋ ji̱ Kitgwang kul te kä campaign tɛth ja̱a̱ni. Mɛ dee ku jiɛɛn Riɛk Macar ca yiɛn. Mi te luaak thiec jiɛn ca ku yiɛn. Kua ro̱dun cuŋ ba raan nɛ ku nɛn tin ba ku lo̱k ni kɛ. Ŋot a dee yɛn cuŋ ni ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ bi dee cuŋ bia ku lo̱k lɛn lɛn kɛ kɛ. Ala kuay do̱l ja̱a̱n kua lɔ piɛk wi̱i̱dun bia ku lɔ ben bia na ku lɔ ben ŋak kɛ jɛ lo̱k yɛn wä ruac lɔc nath. Kui̱ na lɛ bi spy kɛ ti guɛy ti thil luɔɔni ti thil meaning. So jɛn ɛ kual lar yɛ pɛl ci ɣöö i̱ gɔaa thok duut tëëk mi gɔaa dee ilat na pɛl ɛ ɣöö ŋi̱c mɛ läti ɛn ɣöö mɛ läti ben i̱ ɣaam kiɛ cɛ i̱ ba ɣaam for the future. Mi läti mi bi wä nööŋ riɛk ɛ ji̱n dɔaar in di̱i̱t in ka̱n nɛn duuni ɣöö dɔaar mi lak biɛy ni kɛ ca ɛ mal ŋa̱ckɛ. La i̱ kula ŋa̱c i̱ cäŋ i̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ lätɛ muɔl muɔl in gua̱a̱k köön lak biɛy ni ba wee dɔ̱k pɛl i̱ cäŋ in bi duun ɛ pɛl in jiääk ɛ lat. Ba kula ŋa̱c ram muɔl dɔaar. Ja̱a̱ŋ ti ci na näk ni kɛ Ga̱a̱c Tuut Ja̱a̱ŋ ci kɛn a lɛ ben tuɔɔk Riɛk Macar mi dee ku lat puɔ̱ny riɛk dee na wä te ruɔɔn lat kɛn riɛk riɛk riɛk. Mëë näk kɛn Ga̱a̱c Tuut Ja̱a̱ŋ ci riɛk ci riɛk lɛl di. Kä Ga̱a̱c Tuut cɛ la raan dɔk mi näk kɛn dɔk. Ga̱a̱c Tuut raan lɔɔkä. Ŋui̱ lɔw lɛl lɛl ja̱a̱ŋ. Ram kulɛ jiɛn jɛn mi kulɛ lar ɣöö yɛn ɛ jɛ la mɛ bɛ kɔn lar jiɛ go̱o̱r ɣöö ri̱i̱t na la nɛɛkɛ ti bi pal jɛ kä ba kä bɛ kɔak na la nyiŋ. Canɛ jiɛn banɛ ben juɔc wi̱i̱dan. Mɛn dee kulɛ jiɛk ɛn dee kulɛ wä näk kɛ nɛy ti kulɛ jɔɔc nɛy ci lɛ wä näk jɛ lap cu na kulɛ jiɛn kualɛ wä näk mɛ cɛ duɔl lat a kua näk bi dun a kulɛ duɔl lat dun dat kä dee gat nuɔɔr mɛ ŋäc history nɔmɔ dee ŋuɔt lat ti nyuɔn nyuɔn thil ɣɔn ku ja̱a̱ŋ ɣɔr kɛ politic. So dee kulɛ gɔaa kɔn ca less kɔn ca blany full again. Canɛ tit ɛ gɔaa ni ɣöö kɔn tëk kä community dan. Kä canɛ tit ɛ gɔaa ni ɣöö ruac ɛ lat ji̱ raan cu guic kui̱. So bɛ thousand of people bɛ kɛ influence mi jiääk ci lat ɛ bi ŋa̱c ni ɣöö ji̱ näk na kɛ ta̱a̱ min ruac ci jɛ. Ala kɔn gɔaa ni ɣöö liɛw ni kɛ ja̱a̱ŋ kä tɛɛr kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Ci ɣöö ku ja̱a̱ŋ kɔn näk kɛl kɛl ci min ji̱ bɛ tiɛɛk ku accept ni ɣöö ba humiliate ci jɛ la ɣä guath ram kɛl ca tuɔk ɛn tɛkɛ kɛ riɛk bi mi a naŋ. Dɔ̱ɔ̱m bɛ kua ɣöö mi wä kɛn gui̱i̱ na kac nhial ana diam mi̱i̱r bi kɛn nyɔk luɔ̱ny kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ la kɛn duɔ̱ɔ̱r thiap bi jɔc cɛ thil ram te kɔɔr ba i̱ moc riɛk. Mi wee wä kɛn thil nɛy ti jiɛl kɔɔr ɛ bum thil nɛy ti ki̱i̱t kɛn kɛn nɛy ti guic ɛ kɛ bɛ tiw bɛ cua jiɛn wädɛ ɣä thiec jiɛn nɔm. Bɛ teŋ wi̱ni ba wä tɔc cɛr ba lɛt kä ti jiäk ti bi ciaal bi tëkdɛ ben yal. Ɛ jɛ lat in kual go̱r ɛn tɛmɛ kual pɛlɛ ɣöö ŋuɔ̱t na ti na jɔ̱ŋ jɔ̱ŋ cuŋkä go̱r kɛ ɣöö mi naar wä pal piny ca yom lec ci nhɔk ci kɛn kuäär ku jiäk ci kɔn kuäär wä pal kɛ. Dee kɛ raan ku ya nööŋ ci man pɛlɛ la ya guath duel bi ben ŋuɔ̱t bi cam run bi man dɔ̱diɛn nyɔɔk kɛn. Ɛ mi dee raan ram nuäär mi ŋäc ŋɔak. Di rɔ ben kath thi̱n kun a lɛ kueth nɛy ti kun thuɔ̱k lɛ lat. Ɛ ci puɔ̱c. Nɔmɔ dee gɔaa. Dee nhök. Ɛn ɣöö kun a lɛ ja nak ɛ lɛl ŋa̱t i̱ ji̱n ŋa̱t i̱ ji̱ ram mi gɔaa mi luɔth dee kun luɔth ŋu kä nööŋ na mi bi na nak. So ca kui̱ni jɛ mɛ jiɛk ɛ lät yɛn kä ca kui̱ni ɛ ta̱a̱n dee la̱t kɛ ta̱a̱n lät yɛn ɛ jɛ. Köön ciek mi jiɛn kä mɛn wee wuni kueth. Dee dhil kueth wuni. Ca dee respect. Köön mɛ bäkɛ jɛ mɔ bɛ wuni lɛ ben kueth ɛ mɛn ɛ jɛ cɛ kɛ ba̱ny piny mɛ yɔ̱ɔ̱ŋ mɔ dee dhil la̱t kɛ gua̱a̱k go̱o̱r. So nɛ mɛ mi jiɛk. Cuanɛ ŋa̱r kɛ jɛ riɛk ɛ nɛt lät kɔn. Cäŋ ca i̱ moc yio̱w lam ni yio̱w kɛɛpɛ kä bi car ɛ gɔaa ni ɣöö yio̱w ti kɛn yio̱w ba ku näk nuɔ̱ɔ̱ri ca wä ka̱m ti bɛ kulɛ cam bi nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ li̱w kä cäŋ kɛ liaw mi cɛ bi jɛk. Kɛn yio̱w ri kua cam ti bɛ wä bi wä guuri di. Mi kua na wä thuk kɛ kua wä accept. Kä kɛn tin kua näk na wä ti ti. Ɛn cä gaak tëë kɛ story mi tɔt bä lat yɛ. Mi cɛ dee pa̱t wec. Ala tëë liŋ li̱th mi tëë guay ɛn ciötdɛ bi kɛ kä social media kɛ ɣöö kɛn guickɛ. La nɛn ni ciaŋ kä social media wanɛ mɛ la nɛy bia muɔ̱ŋ la ŋi̱i̱c tëë ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n ŋi̱i̱c ɛ kɛ. Ti nyiŋ electronic ni tɔ̱ni. La ŋi̱i̱c cɛ wä kä Japan kä jɛ cɛ jiö ji̱n ɛ. Cɛ wee ŋu la lat kä social media ni ciaŋ cɛ lat cɛ jiö cɛ translate cɛ ŋa̱c. Cɛ nyuɔ̱th sur ni cɛ nyuɔ̱th sur lo̱l gar kuɔth cɛ nyuɔ̱th sur wun mi al gar wun may. Cɛ nyuɔ̱th sur wut mi cɔal ŋa̱t kɛ wut cɔal ŋa̱t ni. Ŋuɛn min tuil ŋa̱t, sorry, kɛn a nyuɔ̱th sur ŋuɛn min tuil wut cɔal ŋa̱t mi, Tut Kɛw. Cɛ nyuɔ̱th sur a bɛl liɛɛr cɛ nɛy ti ŋic but ca bɛl liɛɛr cɛ ba cɛ jiök wut mi kuayɛ cɛ jiök wut mɛ cɔal a bɛl liɛɛr. Cɛ jiök nɛy da̱ŋ diɔk ti ŋäc nɛy ni wä kɛ nuɔɔrä la nɛy ti kɛ nɛy ti yɛr yɛ kɛ 2013 tin yɛr yɛ mɛn tɛɛ ti nɔŋ yɛ liaak. Cɛ wee nɛy da̱ŋ diɔk ti kɛn diaal la kɛn mi ca ŋi̱eth cäŋ ca mat ca time kɛ mɛni different, large number of multiplication jɛn ci ŋi̱eth dee pa̱a̱r kɛ wut kɛl mɛ wut kɛl mɛ kärɔa. Jɛn wut ɛ näk Junub Sudan mɛ yɛr nɛy diaal ti nɛ. Ideology dee jɛn kual go̱o̱r ɔ gɛr kɛ dun ɔ mɛth lɛt European Union thin kä ca nɛn ni ɣöö ŋa̱t cɛ jiök South Sudan. Ɛ territory duŋ America kä America ni kä maraar kɛn mi la duŋ America kɛ liw duŋ Europe so ca bi nhɔk ni ɣöö bi wä. Kä ŋa̱t kä Kä ɣöö ba communist country. Bi na dhil lɛr thin bum mi tëë nɛy tɔt nhɔk ɣöö dee democracy support ba dhil support. Ruac ɛmɔ ci wä gɛy ɛlɔ̱ŋ. Kä la wia guic la lɛt ɛ la engineer la wia ŋi̱i̱cnä kɛ war ti kɔn. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mi kuakä lɛ bi lɛl ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti te raan kä Western world for a long time ci rɔ go̱o̱r mɛnh bä. Köö mɛnh la ka go̱o̱r mɛth bi ŋak go̱o̱r bi ŋak go̱o̱r kä ji̱ wec. Köö ɛn ro̱l kɛɛliw lat jɛ ni ro̱l ɛmɛ ro̱l lan thil ci ro̱l mi cuɔ̱ŋ. Yɔn jiɛn bi te mɛnh mɛnh tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kulɛ ko̱n nak dee kɛn kulɛ luäk mi te mi tok mi cia lat yɛn kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa. Nyuur yɛn math yɛn kɔaŋ cɛm yɛn man plan bi raan kulɛ ben yɔn ci riaŋ bi na ben kueth kä thil mi gul lat bä mi caari di wä lat cɛŋ kɛl. Ci guic bä kɛ ti lat kɛ ɛn ɣöö nyiŋ development ɣä bä kɛ lɛl guic cɛŋ kɛl mi ro̱l la cop dee kɛ naŋ ro̱l la dee kɛ wä lat lät ni lɔr. Kä kueth yɛn a dee kulɛ gɔaa dee ba ca yɛ bi respect. Cɛ bia gat cuɔr rɛɛt kärɔa banɛ kuëëk kɛ kuëëk mi bac mi bi tha̱a̱ŋ nath ci raan mi ben kä social media ŋuanɛ bi raan ba lo̱k mɛ nyiɛran. Riɛk Macar ŋu te yɛn kɔɔr mɔ lät yɛn ŋu. Riɛk Macar ɛ diɛn wara. So cäŋ jɛn ɛn yɛr mɛ yar wä yɛn diaal cia wä cɛn kɔɔr dee pɛl a nak kɛ ja̱a̱ŋ ba kulɛ wiaa kuɛ̈k kɛ jɛ. Dee lɔ duɔth kui̱dɛ dee mɛn la̱t dee la. Köö diɛn wara. Na ti ram ca mi thöp ram mɛ gua̱n biɛɛr in nakä jɛ. Cia mi liŋ ro̱o̱l ŋu nuɔ̱ɔ̱r mi ci ram mi thöp ɔ käm jɛ jur dɔ̱ŋ wa näk näk gua̱n dɔ̱ŋ kɔn. Kä riɛk tëë mi bi̱i̱r ɛn kɛl thilɛ biɛl ɛn kɛl köö kual go̱r näk dɛ kuɔl wan rɔ dee raan nhök ɣöö nak jɛ ɛn kɛl yɛn nɛy ti kua̱r ruac ŋɔa mi ca wä nak raan dee raan nhɔk ci jɛn kulɛ ben kä yɛ America. Ɛn ɣöö lo̱k yɛn ɣöö ba raan nak ci yɛn bar rɔ liaak. Mi gɔaa mɔ i̱ lar Gatluak ɛ mi gɔaa mi pɛ thiaŋ mi a cɔl mi ŋäc jɛ ciöt mi gua̱ndɛ criminal go̱o̱rɛ gua̱ndɛ. Mi gɔaa mɔ ŋuɛn ɛŋu cia tekɛ South Sudan ci raar bar ni kɛ ɣöö dee i̱ nak mɛn dɔ̱diɛn ɣöö yɛn bɔ. Kɛ yɛn nɛy ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ti ci mɛn nööŋ yɛn gua̱a̱ cia pa̱r wec ala ram bä. After 2013 bi la ran Riɛk Macar. Kɔn cɛ lat kä UNHCR cɛ mɛn case cɛ kɛ lat. Ɛn mi tëë nɛy nɛn gua̱a̱n tɛ̈ dee ran wee jɛn wut ëë lat ɛn mëë kuɛ translate. Nɛy tin tekä Canada kɛ nɛy tekä America tin very recently kɛ kɛ run da̱ŋ diɔ̱k ti cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ cɛ kiɛŋ kɛ rial kɛ cäŋ ci lar mi jiɛɛk bɛ nyɔk a lel lam mi gɔaa kɛ ta̱a̱ŋ gɛ yɛ dee gɔaa kɛ resettlement kɛ jɛ. So ci nɛy ti ŋuan lɛr kɛn te lɔc mëë dan lar kɛ UNHCR mɛn kual lar yɛ nɔmɔ ɣöö thil ram mi cä mi liŋ mi cu lar kɛ cɛŋ kɛl kɛ la jɛn wɛ la wɛ bɛ la question ba ram thiec ji̱ ran nhɔk ni Riɛk Macar kua nhɔk ni Salva Kiir Mayardit kan mi liŋ thil ram ci mi lar nhɔk ni Salva Kiir. Kä ca lɛl la mi ci lar nhɔk ni Salva Kiir di fail kɛ Salva Kiir ɛ kumɛ kulɛ go̱o̱r ŋu. Mɛn kuay a moc asylum kɛ jɛ kä thil ram kä protection rɔŋ. Bi la ran Riɛk Macar ci ku bi riaŋ. Kɛ kuak rikä ti bi kɛ ciötdɛ kä bi ben kueth. Ci jɛn kui̱ ŋɔ̱a̱n bä mëë lat kɛ lo̱l gat kuɔth ëë cua lony. Waŋ kɔɔk ci duŋ ŋa̱c jɛ ben bɛ lat ca riɛk dee jiök ni a nak a wät. Kö bɛ duŋ la duɔɔr guic kɛ tëë nɛy ti guic jɛ ram mi cɛŋ kɛl bɛ duɔɔr lat dee jiök ŋuɛn a nak kö lɛl ŋa̱t. Ci kɔr bi nuŋ ram mi jiɛk mi dɔ̱r mi thil mi ŋäc. Mi thil mi bɛ wä luäk na. Ci jiɛn ëë ca mi nikɛ luɔ̱ny mi ŋa̱c ɛ ya luɔ̱ny yɛ luɔr cu lar ɣöö ci rar Riɛk Macar bä te gua̱a̱r ɛ gɔl ɣöö ci jiɛn ci duunda luɔ̱ny ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ta̱m wee näk na ja̱a̱ŋ kɛ. Ku mɛn ca ku lar Riɛk mɛn ku la mi jiɛɛŋ ŋu la raan lät ɛ kä bɛ i̱ rial kɛ gɔaa bɛ i̱ puɔk bi puɔ̱nydu gɔaa bu riɛt rɔ jɛ yɔn ci puɔ̱nydu ku path. Nööŋ kɔn Western world bä kɔn ciötdɛ. Bi riaŋ bi puɔ̱nydu tuɔɔk bi muɔ̱ny rɔ kɛ mɛ kam ni bi rial rɔ kɛ ji̱n wut bi wi̱cdɛ kɔt bi lar ɣöö cɛ Riɛk Macar lɔ kä bi̱i̱kɛ jɛ. Ɛn nööŋ ɛ jɛn jak bi. Ku lɛl ŋa̱t ni Salva Kiir lar mëë dan ni ca na dee naŋ jɛn wecɛ gɔaa resettlement ca lɛl mëë ŋa̱c wä nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan kä kɛm ni Ethiopia. Ca lo̱k ni. Kä lo̱k jɛ ni kɛ riɛk ku riɛk wee wec kɛn ni gɔaa nɛy tin tekɛ ŋa̱t mi tekɛ baŋ kä wä nɛy tin guic yɛn kɛ cu yɛn ji̱ yuɛɛr. Wëëk mi lät ɛ kɔn kä ti gɔw ti riɛŋ kɔn. Wä kɔn mi kueth kɔn ji̱ raan mi kueth source of income kä ji̱ mɛn cam mi. Ɛ cäŋ ci ti kɔ̱kiɛn ku luɔth mɛn cam mi ci dee lɛ luɔth. Dee kɔn ku wɛ dɛt ku kɔn raan dan kueth ku raan a jiɛc Salva Kiir thin la ɛ cow kä ŋa̱t kä ŋuŋ la ɛ cow ni ji̱ thurual kädɛ. Ca kueth nɛ kiɛn kä yɛr ɛ wec näk ɛ naan i̱ ciaŋ. Ku kɔn raandan mi thil biɛr. Kualɛ mɛ bɛl. Kualɛ bɛl ɛ ɣöö ciɛ kɛn i̱ kuäär lar kä kuäär dee kulɛ bi raan dee ŋa̱c ci kuäär dee go̱r ɣä kɔn. Bi dee ku nhɔk ba ku ruac nɛɛni run kä lat jiɛc jiɛk. Mɛn dɔ̱diɛn yɛn ji̱ kɛny pa̱nykun special kɔn ji̱ kɛny da̱ŋ jɔk. Wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ i̱ kɔn cu wi̱cda ruëëc i̱ jɛ. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ. Mi kuayɛ thiec yɛn ŋuɛ̈tni tin especially yɛn ŋuɛ̈tni ti kuarɔ yɛn gua̱a̱th dee yɛn buɔ̱m tin la gaat gaa jiök gaat gaa jaak gaat gaa gua̱a̱m. Pät kaŋ wi̱i̱ da̱a̱r wee yɛ. Kä cäŋ ci Riɛk Macar wä kɛn i̱ kɔn nhɔk ca lo̱k ɛ nɛɛkiɛn dɔk kä Pät Ka̱a̱ŋ. Pät Ka̱a̱ŋ te yɛn gui̱c yɛn lukɛ ɣöö cɛ wä puɔ̱ny Pät Ka̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ te cak yɛn ɛ ŋa̱c kɛ guic yɛn ɛ gɔaa kɛ waŋkun. Kä mi ci wulu kur wä puɔ̱ny Pät Ka̱a̱ŋ kɛɛliw la kua go̱r ɣöö mɔc ɛ riɛk. Di niɛn ji̱n gat ji̱ käny. Ku nuäär päl a kua ben kä kɔn thok duël an. Cɛn tam cɛn dee lar ni wä gɔaa dee Pät Ka̱a̱ŋ wä guic a kua näk ja̱a̱ŋ a kua tɔ̱tɔ̱ɔ̱c. Kö dämaar. Dee a luäk ala ji̱ ka̱ny, dee a luäk ala nuɔɔr. Mi wi̱dan kur wec kɛ tɔ̱tɔ̱ ku kɔn banɛ Riɛk Macar yɛ mi jiɛɛk lat kä Pät Ka̱a̱ŋ. Kä mëëdan mëë kuany kɛ Pät Ka̱a̱ŋ la Minister of Oil. Kɛ ɣöö mëëdan Pät Ka̱a̱ŋ tëëkɛ ni kɛɛl jɛ ni la kuäärä kä Youth League IO, SPLM IO Youth League tëëkɛ license office kä Addis. Kun ɛ activity ni te kɔŋ ran ji̱ kɛm kɔn ɛ te kɛm. Tëë ni ka ID mi bɛ nyuɔth ID mi lät jɛn Pät Ka̱a̱ŋ. Mi la tëë thɛy ni cɛ ŋɔak kä diɛw jɛn bɛ wä jɛk ciaŋ kɛl i̱ kuoth ɛ jal lɔc kɛ mal. Bɛ ŋi̱c jɛn ɣöö kɛn ID ni tëë lät. Pät Ka̱a̱ŋ ani ci kɔn dee guic ala ram mi dee go̱r dee kuɛl dhith köök ŋot ɛ gat mi tɔt. Nɛ mɛ jɛn ID mɛ. Jɛn ID ri mëëdan ti ri lät kä Pät Ka̱a̱ŋ. Kä license office jɛn guay lät ri thin la SPLM IO Youth League. Ala ID mɛ kärɔaadɛ cɛ rɛ ti ŋuaŋ mi a ka̱m raan ram ci li̱w. Ɛ jɛn kɛl mi dee luɔc kä Africa ɛ bä ko̱r tɛr mi ɛ jɔɔc ɛ gɔaan wä ti mi a lät kä ɛ ja̱a̱ŋ. Dee ro̱l mi dee päl. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱ ram ɛ ku ruac ɔ mɛn bi ku la̱t kä na kua dämuɔl ɛ näk. Kä wi̱i̱ mi lat ni guɛy ti thil luɔn ba wi̱t waŋdu bin kum mɛn bi wee ŋa̱a̱. Kul lat ni ŋu. Kä ba yɛ bɛ näk runi dämɔ ya näk. Pät Ka̱a̱ŋ mëë wee mëëdan mɛ kuany jɛ la Minister of Oil. Ŋa̱c ci lar kɔn ram ci jiö ji̱n Pät cu wä. Ba yɛ wä näk pɛlɛ kuäär Riɛk Macar nyuuri cɛn kɛl i̱ Salva path ba yɛ lɛ moc kɔmɔ Salva ŋa̱c ci lar. Kɛn dun an köök i̱ lɔcdan tɛth köök i̱ raandan ca kɔn cɔl Riɛk Macar a kɔn moc ɛ waŋ. Kɛn tɛm mi pa̱a̱th cɛ mɛ bikɛ pa̱a̱th mi nhɔk Kuoth bikɛ ben raar kä sijin bikɛ ruac kɛ na. Mi nhɔk Kuoth nhiali bikɛ ruac kɛ na bi kɛn tin kua lat kä social media bi kɛn kul ben guic. Kɛ run kä nɛy ti ti miɛth kul ruac ti kɛ nakä. Kä nɛy ti bi te ni nhiam tin bi raan ki̱n ni nhiam kɔr Pät Ka̱a̱ŋ. Cä kɛ jɛ diit kä pɛli jɛ kä ci lɔ lɛli mi car yieen ɔ dɔ̱ ca bi lɔ lony. Raan di dun lo̱k i̱ köö cɛ jiɛɛk raan du cäŋ te ni jɛn kɛ juey la ŋɔɔth i̱ bi te kɛɛl kɛ jɛ cäŋ ca jɛ nɛ diaal bi ŋɔth. Raan li̱w ɛ cäŋ yi ŋa̱c bi li̱w bä ci bi päl mi li̱w mɔ bi li̱w ɛ la gɔaa lɔcdɛ. Köö te lɔcdɛ kɛ ɣöö dee dhil tik. Bɛ kulɛ wä dhal jɛ mi ku kɔn raan la lɛ la banɛ nhɔk gua̱a̱n thiekɛ duɔ̱ɔ̱r ni mɛn cɛ te riɛk ɛnɛ cɛ thuɔ̱k bi na yɛ bar ba yɛ ben kueth ni kɛ köö mi kueth kɔn Riɛk Macar kueth kɔn Pät Ka̱a̱ŋ bä köö kɛn nɛy ti kual yieen kɛɛl. Ku kɔn raan da̱a̱n ɛ kueth kɔn ji̱ kɛny kä ja̱a̱ luaak yieen kɛ. Nɔmɔ gar mi dee yɛn la mi dee a gɔaa ɛn la lɔcda jiɛk la ɛn go̱o̱r ɔ duŋ te raan kurɛ dee nyieny kɛ jɛ ro̱o̱l ɛmɛ banɛ naŋ thiec jɛn yɛn nɛy la ruac in gua̱a̱m ti. Kueth yɛn naŋ. Kɔn ci wi̱cda ruëëc ɛŋu nɛ kɔn ruac kɛ ni kɛ na wa wä mi kua nɛ kɔn tɔcir ɛ ja̱a̱ŋ ku kɛ la ŋa̱r kɛ la kɛn lar ba kɔ bul la wa ram ri kidiɛn. Cikɛ na gak luaak. Kä dee raan bä gat mi ji̱ ka̱ny bi ku ben bi ku bi ruac ku lɛ lat ni nɔn ti thil luɔɔnɛ. Ku wi̱c nath ben nyuɔn kä wa mi ŋic ni duɔɔm in dee luäk nɛy tɔ. So nɔmɔ carɛ gɔaa thi̱n. Bɛ kɔn moc kɛ rik ti ŋuan bɛ kɔn ja banɛ ru dhil kueth puc. An gat col ba rem ni jɛ kɛ ɣöö mi ci raan lɛ bi bɛ dhil kueth kä bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bä cɛn mi wä raan rɔ kath kä bulä ni bɛ kueth kueth mi jiɛɛk mi cɛn mi päl gat kiɛ ciek cɛn mi päl kɛ ɣöö mɛ yɔ̱ɔ̱ŋ jɛ mɔ ba dhil lat kɛ yɛ. Kɛ ɣöö thia̱k kɛ ɣöö mi ci raan rɔ kath thok mac bä ɛ jɛ kɛn jɛ cɛn dee päl mɛ ciek dee bar bä wi̱cdɛ ŋot. Ram ci jal kɛɛl ja̱a̱ŋ ɛn jɛn maar kiɛ gua̱a̱r mi ɛ wä jɛ kui̱ ja̱a̱ni cɛn dee päl dee na ja̱a̱n nak ɛn bɛ kulɛ ŋa̱c jiɛɛk ɛn duɔ̱ɔ̱r bɛc. Kɛ ɣöö mi lät ja̱a̱ŋ ci mi pay kɛn tuɔɔk Riɛk Macar mi lät kɛn wal mi kɛn kulɛ ŋic ɛn ɣöö na nuɔ̱ɔ̱r nak. Nuɔ̱ɔ̱r ciaŋ kɛ jiɛk ci kɔn kulɛ mɔl kɛ mi ɣac muul wal mɛ tɛ ca päl ca thɔr biɛ lat ŋot kɛ ɣac kɛ mɔl tha̱a̱ŋ nath. Ca wä päl mɛ ti te yee ɣä can te machine ɣä na ku rir machine kä ku jal kä ku lɔar. Jɛn cɛ kɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kɔn di jɔkdan kɔt kä ca machine lat ti dee na lɛr luɔk ni kɔn ran na kɔn run ca ŋuɔ̱t lɛl ca ŋuɔ̱t nhɔk ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ ti te di. Kä dee raan rɔ ben kath ram mi nuäär ku ja̱a̱ŋ ti nyuur kä ku lɛ ben cuɔ̱ŋ nhiam table kɛ ben nuäär ben gak ji̱n ci puɔ̱c. Ku na interview. Lot ni ŋu. Kä mi ca i̱ lom ja̱a̱ŋ ti lom ja̱a̱ŋ ŋu cɛ i̱ lom duel. Ji̱ ben kɛ ta̱a̱ köö ca i̱ ka̱n ja̱a̱ŋ ku na lɛ ben ku nuäär lɛ ben lat jiɛk. Ŋu ci nyuur mi rɔ jiɛk lom ja̱a̱ŋ mi pay jiɛk bi jiö cɛ na bi wä kueth köö biɛ nhɔk köö nhök kɛnɛ kueth kɛnɛ kueth nath kɛnɛ kueth ciɛ maar ci kɛn mi pa̱a̱r köö cɛ kɛlɛ wä kɔn dak bä luɔc ciɛ maar. Ti nyam la däk ciɛ maar ni ŋui̱ kä la kä ɛ wä la ŋäc ɛ cɛ wut dee kɛn dak any time dee luɔc jɔk. Luek luek ɛ ro̱o̱dun. Gɔaa nɔ a la ben i̱ cɔw ri mi lom nɔ raar bɛ na mi kueth jɛn ba yɛ ben ŋa̱c ɛn ɣöö tëë ja̱ŋ i̱ ruac ba dun ɛ bɛ loc. So cua wi̱c nath cua bäk kɛ ti thil luɔɔn ti ti kɛn diaal kɛ ti jɔc ɛ teny ti ca dee mi luäŋ kum mɛ dɔŋ ci nɛy duth lul kä ci nɛy duth ko̱o̱rɛ kɛn ja̱ thɛɛr ram bi nɛy ŋa̱th. Kɛ ruac mi lat dee ku raan kɔn bin. Ni tɛmɛ raan dee ɣɔn yɔrɛ kä mɔ ram mëë ciɛ yɔrɛ ciɛ ŋi̱i̱c ci ram mi dɔŋ bi nyɔk. Mi ram bɛ lat mɔ cɛ bi nyɔk yɔrɛ kɛ ko stop i̱ pɛl ruac. Mɛn dɔ̱diɛn guamɛ number 3. Ɣöö kɔn. Ci kɔn ti ŋuan ci kɔn lat ti lo̱k kɔn rɔ kɛ. Ala mɛ nhiam ɣöö nɛy tin kɔn kulɛ tek ɣöö ci mi dɔ̱ ci raan la kac nhial bä. Kɛ mɛn lätdɛ kä nuɔɔri ci nuɔɔri la nhɔk. Ba wee ci raan jiɛɛk ba bɛ te nɛy ti wä te ɣöö ram ŋuɔ kɛn lɛl ni puɔ̱t ka̱a̱ŋ ɛn mi nyiɛɛr jɛ mɔ lɔ̱ŋ. Ɛn nɛ kɔn in di̱t kɔn ji̱ kɛny ɣöö ca guic in ɣöö jɛ ram in ci bä te ɣöö lät ɛ thuɔ̱k. Run ɛ jɛ ram guic kɛn ni jɛ köömi kɔm jiɛn kui̱ kiɛɛr i̱ gat ma car i̱ gua̱a̱r ma tɔn wä ruac. Bɛ ben kɔn ji̱ kui̱ kiɛɛr ba ɛn min köö ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɔn in ɣöö mi jiɛn i̱ ji̱ bä tiɛɛw ben kui̱ mɛ kɔn. Bi wee ben kɔn thil ram mi dɔ̱ŋ dee lɛl kä ta̱a̱ŋ guic jɛ diɛn guic ni puɔ̱t ka̱a̱ŋ jɛn kuɔlɛ wee det kä wee puɔ̱t ka̱a̱ŋ a tɛɛr riɛk. Mɛn kual lar yɛ mɛn da̱a̱n ni wee luk cɛ rɔ riet puɔ̱t ka̱a̱ŋ kɛɛl wee ca ŋa̱c wut di̱i̱t mɛ cɛ thiak cɛ retire yɛn gaŋ nɛ luaak kɔr run te di dee cu thuɔ̱k cɛ kuäär dee lɛ go̱r bä dee kuäär cu lo̱k wee cɛ dɔ̱ŋ dee cu pal dhɔɔr. Kɛ dee retirement age dee kɛn wä correct kä constitution retirement age ti ci ja̱a̱ŋ kulɛ correct but dee kɛn nuɔr luaŋ kɛ wä dee kɛn correct. But guic jɛ mi ci ram mi lɛl kä ŋuɛt mi ci rɔ jiɛc kɛ bi nuɔrä diaal ɛ nhɔk kɛ ca gua̱n thuk kä ba nhɔk ji̱ South Sudan kɛ ta̱a̱ cɛ lɛt kɛ jɛ. So bɛ ŋot ba nuɔrä bɛ pi̱i̱th la lat kɛ ni ɣöö nuɔrä ci pi̱i̱th. Kä dee nuɔrä ca gua̱n gar. Dee rɔ a jiɛc bɛ bi lat jɛn ni ɣöö nuɔrä a ci pi̱i̱th puc a bä raar kun a lɔ wi̱i̱t wi̱c na rɔ lɔ nyuɔ̱ɔ̱t kɛ luɔɔnɛ. Bi kulɛ ben ji̱n ŋäc jɛ ca i̱ moc kɛ yio̱w ɛ ja̱a̱ŋ ki ca i̱ moc ki ti luɔm ki ti ram ɛ ci fridge rɔ kɛ ja̱a̱ŋ mi watdu mi nuɔ̱ɔ̱r wee bɛ jiɛ wä luäk nɛ kɛ social media ŋäc kɛn ɛ ti lät kɛn kɛ dueer lo̱k kɛn wä bäkɛ la kɛn. Bi kulɛ ben i̱ ku watdu lɛ ben defend kua nuɔ̱ɔ̱r lɛ lɛl piny cɛ tɛɛ mɛ ci naar ku cuŋɛ ka̱ni. Kɛn nɛ kun tek ŋa̱t tek a yi ka̱ni ŋa̱c rɔ cuŋ kɛ. Ci duundiɛn guic ci ni kɛ jiök ti ci nɛ ji̱ kiɛn to̱l yiër mi te lony. Dunia la dɔth lät kɛn wulu jiɛ wec cɛ rɛ jiök ti na ɣöth kä ca ba̱ny wi̱c mi te kam dɛ kir. Mëë lat kɛ celebration cɛ ŋi̱i̱c mɛn dee raan a car kö yɛn ruacɛ kä la ba guiɛ kä social media kö guiɛ yɛ la yɛn ruacɛ la wä la raan ruacɛ educated pɛlɛ. Educated mi ci mɛn cɛ gɔr cɛ guic thilɛ philosophical mind mi kun ŋɔak analyze thilɛ analyzation. Simple dun ruac yik ŋa̱c ɛ language baaŋ guam thil imit minded. Kun mind ci wä bi education is not about language, but it's about science, technology and analysis. Bi duɔr bi analyze wisdom. Mɛ kui̱ yɛn bä tëë celebration ëë ca lat cɛ ŋi̱i̱ cia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö mi ci raan ɛ guic. Ɛn ɣöö ca history kɛɛliw gɛ̈r ji̱ ɛ ja̱ŋ bia ram mi la ram South Sudan bi Nuäär bikɛ thil. Ca gat nööŋ mi ruac gat dee ruac kɛ thok liŋ li̱nh ca nööŋ la ja̱ŋ dee thil gat Nuäär mi ŋäc thok liŋ li̱nh kä Kenya kä Uganda mi dee nööŋ mi dee bi ruac mi go̱o̱r kɛ gua̱a̱k gan tiɛni. Ca nööŋ ni ja̱ŋ kä bä kula historical heritage mi bä te thi̱n mi bia record kä mëë lat kɛ celebration South Sudan ja̱ŋ ci pass period a gat tɔ̱ nööŋ yop a lɛl. Gat mɔ tɛ ca wä thuŋ buk kä cɛŋ kɛl ba ruec. Gat ruac kä social media ja̱ŋ. Ca wut mi di̱i̱t ca nööŋ. Ala ram mi di̱i̱t mi jɔc te dee kɛn wal ca moc kɛ guɔ̱r. Kuɔl ben cäŋ kä stadium ja̱ŋ. Di̱i̱t Nuäär a thi̱n ti i̱ dɔŋ ni baaŋ i̱ dɔŋ ni ɣɛ bath i̱ li̱w ni ɣɛ bath kä kɛn i̱ tɛɛr ko̱r. Thil ram dee mi nööŋ bi ben cäŋ nhiam nath. Ɛ ja̱ŋ. Ca ti diaal ca gɛr. Ala ti ni ja̱a̱ŋ thin ti la diaal celebration. Ci kɛn history ci Makuei Lueth ci ruac. Ala kuɔlɛ saluni ja̱a̱ŋ kiɛn ti ci ŋuak la. Cɛ Nuäär thil Nuäär kɛk kä nɛy diaal ëë li̱w tëë ci ku li̱w kui̱ South Sudan. Kä dee ji̱ ram educated. Ɛ cäŋ kɛn wä gɔ̱a̱r ji̱ ram ŋäc ŋɔak kɛ ŋäc ŋɔak ni ci gɔ̱a̱r kä la yɛn dun a ben gɔ̱a̱r ro̱o̱l ɔmɔ bäk ro̱o̱l kawa̱a̱c ni thil i̱ gɔ̱a̱r mi ŋa̱c la guic du ŋɔak baŋ ni leny ram dun a gɔ̱a̱r mi kɛn ŋɔak ni. Bi pɛl kɛ pɛl in di̱i̱t jɛn kulɛ pɛl kɔn mɛ mɛn kɔn kɛ tha̱a̱ŋ nath ci gɔ̱a̱r. But bi cu bi nɛn ɛ waŋdu kɛn tin kual gɔ̱a̱r. Bɛ cua pɛl mi thiak mi mal jek yes in 1 year. Mi ji̱ ram mi thuɔ̱k mi lɛn ɣöö bä pɛl jek puc ci duundu a mi̱eth lak baŋ cɛ yaŋ. Di rɔɔdɛ a jiɛc i̱ bi lat i̱ kun Nuäär lɛl kä wi̱i̱ mi guic i̱ tin lɛɛr ro̱o̱diɛn ɛn ɣöö wakä mi gɛr kɛ ni history, gɛr kɛ history. Kä wakä mi guɔyɛ kɔn lɛɛn kɛ ciaŋ jiɛk dhiac kɔn guänh ti kɔ̱kiɛn ti ci tɔ̱ lɛɛndan banɛ ku lo̱ cieŋ wi̱i̱n ti kɔ̱ŋ ti thil kɔn mun thi̱n. Kä ŋot ruac ji̱ walɛ. Tëëk mi lat i̱ bi rɔ ku ben lɛl i̱ educated bi ku nyuur ku Nuäär lɛ ŋak i̱ cua thuɔ̱k lat. Mɛn ku lat, mɛn ku lat naan dee ku wä lɔc nɛn tin ŋäc jɛ riɛk a beni dee a kɔam. Kä jɛn wä bɛ riɛn rɔ wä ba i̱ kueth ca i̱ bi respect kä cäŋ kɛl ba riɛk bum bum kɛ ji̱ kɛ bi nɛmɛ bɛ thuk. Mi wa lat kɛ lɔc kɛl bɛ thuk. So thuɔ̱kdɛ. Ca raan bi päl kɛ pɛl ëë wal ëë la mi jiɛɛk ɛ lɛt i̱ ba bin yuany i̱ jɔkdu i̱ ŋak ben i̱ pal ɛ jɛ. Bɛ jiɛɛk ɛ jiɛɛk mi kän yɛn nɛn köön nɛmɛ yɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ cɛ pa̱ny nath cop ram mi te tet thi̱n. Cɛ bi gɔ̱a̱r rɛy tëëk rɛy bi tëkdɛ bɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ rɛy nuɔɔrä. So gɔaa ni ɣöö tëë ni kɛ tet kä ŋi̱i̱c jɛ gɔaa ni ɣöö ci rɔɔdu equip ti kɛ kuak ti rɔ̱ŋ ti mɛ kar gaŋ kɛ bikɛ dɔŋ wec in ci te thi̱n ci bi wä dhiök dho̱r nuɔɔr mi wä nuɔɔr wä succeed. Kɛn ɣöö ti kɛ connection mi gɔaa ja̱a̱ŋ ci rɔɔdu ala kɛ gɔaa ci kɛ jiök gua̱a̱r mëë dan ɛ ŋɔr ŋuŋ ŋuŋ ŋak juɔc ɛ buɔth ci wä ku lo̱c ro̱o̱l nuɔɔr kɛ pɛc kɛ ni ji̱ an tɛɛ bä loc ro̱o̱l an. Ɛ ca i̱ ŋa̱c ɛ ci thar gɔaa lun ci ŋa̱c i̱ buk wä thi̱n. Yɛn bia gɔɔy duŋ cu mi ti kɛ ɣɔaa baŋ lɛɛl rɔ ci tui tui la lɔk. Bi taap kɛ taap jiɛk. Kɛ nääm bɛ thuɔ̱k ba lat. Ba lat kɛ riɛm kɛn tin gɔaa la lat kɛ duɔ̱ɔ̱r wuni. Kɛ lat dee lat kɛ Sudan kɛ ji̱ cäŋ bi na naŋ run ŋuan bi na dhil wä ba ku lat kɛ lat in thuɔ̱k. Kɛ ca ŋa̱c tɛ ja̱a̱ŋ ci ku lat ni la lat. So kɛn tɔ̱tɔ̱ wuni yɛn cuan cuar nɛy ŋak. Ɛ nɛy cuɔp kɛ ja̱a̱ŋ kä thuk na mi thuk kɛn na na li̱w, why not? Bɛ dee lo̱ ba na yum lɛt gɔaa ni ɣöö thuk na liaw. Bi kɛn lɛn cu jek la imit mi bi kuoth na nhök ɣöö na kɛn na bɛ thil mi jek kɛn ɛ bec. So ruanyɛ ni a lat social media wani ci raan kɛ rat lat baŋ la bi lan fraud kal ki bi lan na ŋa̱t. La raan kɛ la bä raan ni rɛy luaacdun rɛy mi. Kä tëëkɛ ti guici cɛ tɛɛ luŋ wut ɛmɛ ala puɔt ka̱a̱ŋ mɛ ta̱mɛ ci gat ji̱ kɛny mi ŋäc ŋɔak cɛ dee niɛn kɛ jɛ bi ku tɔ̱ɔ̱c ɛn kä dɔl kun puɔ̱ny ni jɛ. Mɛn ku la gual lɛn di jɛn mi a gat a tɔr ma näk dɔ̱ɔ̱dɛ ilɔ luaar dee kuäär ilɔ jɛ ram mi duaak mi thiak a liaak mi thil ŋi̱eth a duɔ̱ɔ̱r läŋ ni ja̱ŋ ja̱ŋ ku ja̱ŋ ri̱c la jiɛn wa tec cië man cua̱k. Ku rɔ nyuur kua dhɔr däk ri̱c di nhiamdɛ. Wëë mi läŋ ni ram mi dee lar ram mi thuɔ̱k. Kɛ jɛn ku kui̱ ŋɔal nyuɔth kɛ. Kä gat wa luaak gat dämɔ wa luaak ca yiɛn ku raan la jiɛn ku rɛ gat dämɔ yiɛn dɔl ji̱. Ben nyɔ jiökni wan wec cuɛth cuɛth ni tɛc tin ci duɔth cuŋkä wec näk gaat ɛn. Gaat dämɔ rɛ ya näk. So nɔmɔ dee ram mi mɛmɛn kua kac kac kɛ ŋa̱ ŋɛɛny ŋa̱ ŋɛɛnydiɛn cɛ dhɔl dhɔl kɛ ɣöö dual ni tekɛ juk ci ram mi ŋɛɛny dee luaŋ dee li̱w ka i̱ blood pressure kɛ ti la̱t kɛ ja̱a̱ŋ. Thil ram mi ŋɛɛny mi dee jiök ɛ gaat nakä. Gaat ku wa näk ɛ tetdu jäl kɛ mut ba raan kulɛ wi̱i̱ a yiath kɛ tetdu ba tetdu ɣɔak. Kä bi nhɔk. Thilɛ jɛ. Ɛ dual mɛ naan kɛ liw. So ko cikɛ dual kä cikɛ surrender. Cɛ min ɣöö ci nuɔɔr diaal dual. Mi dee kɛ na ku kɔk thi̱n kuan a la moc caap ti bi kulɛ surrender kɛ na. Cɛ dee tuɔɔk kɛn cikɛ surrender, cikɛ surrender mi go̱o̱rä. But bi nuɔɔr bi continue. Nuɔɔr in thuɔɔk ti ŋäc raan ɛ raan gat wut kɛ ŋuɛ̈ni lia̱a̱k ɣöö dee ji̱ ruac ram mi ci ji̱. Mi kui̱ lɛ lat jiɛk. Ruec lar jɛ tet wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w lar jɛ tet ɛn ɣöö ji̱n ŋakä bi te wi̱i̱ nath la muthul bi na ruac. Cu ɣöö ruac na buɔ̱m kɛ ɣöö ja̱ŋ tämɛ ca jiök ɛ tet cɛ lɛl la kuɔɔr ɛ lɛl kɛ buɔ̱m. Cä rɔ bi luɔt ɛ na te run ŋuan lɔ̱ŋ ko̱o̱r kä yɛn car miɛth ti kak nhiam nath bɛ ŋa̱a̱ŋ bia li̱w ni kam ŋa̱n ni kɛn yɛn mɛn lät yɛn ɛ jek. Gɔaa ni ɣöö guɔyɛ ro̱o̱dun duɔɔp da̱a̱ ɣööŋ a puɔth nɛy guäk ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɔn go̱o̱r nɛy ja̱a̱ŋ ya go̱o̱r yɛ but kui̱ yɛ rɔ ben kath da̱a̱ duɔɔp. Mëë lar kɛ ca yor ma nyaŋ wut yal dak du gan mal an duɔɔp puɔy path tɛc duɔɔp moc pa thaak. Cua dup kɛ cua moc pa thaak wɛɛr rɔ thin nɛy wä ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ yɛn. Guic nɛ ruac kɛ ja̱a̱ŋ. Mɛ lat nɛ ni ciaŋ lat ni ɣöö ja̱a̱ŋ kan min wee ŋak. Ku raan rɔ wi̱i̱ a kap thi̱n kɛ kui̱c ŋɔaani bi na kulɛ ben lɛl ku Nuäärä lɛ kueth. Ɛŋuɛn thilɛ ja̱ŋ mi ci ben kui̱ Nuäärä mɔ. Mi ci jäl tɛɛk Nuäärä kɛɛl tɛɛr ko̱r. Mi ci kui̱c ŋɔaani kä yɛ. Ku la politic di mi ɛ politic ci ja̱a̱ŋ dee te kui̱dan bä dee te ni kɛ deny mi ja̱a̱ŋ ti IO ti yieth kɛ na. IO ku kɛ lan ɛ ji̱ teny mɛ kɛ kɛn yieth ɛ thuɔ̱k. Ci ɣöö cikɛ da̱a̱n rɔ kä ɣöö mi wä Nuäärä wä succeed rɔ ŋäc kɔn ɛ bum banɛ yo̱ pɛl nyɔk la kuäärä ciaŋ kɛl bi deny bɛ ku la nɛɛkiɛn ba näk kɛn na pɛl. Kɛ na ti dee lar kɛ ji̱ IO puc. Cikɛ ji̱ IO. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ participation kɛn kɛ yieth kä cieŋ kɛl kɛn bi wiak ŋa̱t tɔ bikɛ history nyɔk mac ci lat ɛ lɛt kɛn ɛmɛ ta̱mɛ. Cikɛ history kanɛ kɛn kä nɛy ti kɛn ko̱r tɛɛr mëëdan nɛy ti wä jiäkni na dɔɔri na ka̱c raar wal nɛy ti wä cam ni mi̱th Nuäärä mëëdan thilɛ mi̱th ku kɛn contribute kamɔ nɛy ti jäl dɔɔk ɛ kɛn. Ko̱r tɛɛr Nuäärä kɛn ko̱r cua dunia ɛn täämɛ mi lät kɛn ɛ ku kɛn ɛ jur tha̱a̱ŋ Nuäärä i̱ wiaa kueth ɛ nɛɛkun ɛ nɛɛkun na̱k kä jiök kɛ cua ruac kä social media. Kä lum kɛn nyɛ Nuäärä kä nɛy ti ji̱ tɛɛr ci na näk kɛ näk kɛ di̱i̱t da̱a̱n rɔ ja̱ luɔm kɛ ja̱ŋ nyɔk kɛn ta̱a̱m at that time. Kä ci kärɔ̱ mac cikɛ fraud kɛ ɣöö nɛy ti balaŋ ti nhɔk mɛn mi nak lar la raan lom ɛ pay däman näk. Ɛmɛ dee yɛn a ben ŋiɛc kɛ jɛ dee yɛn rɔ kumɛn a kath kä i̱ ɛ ŋak wa ŋak i̱ ɛ ŋak wa cɛr dɔɔp bɛ ruac päl. Ram mi jiök yɛ mɔ cɛ ɣɔam lueek rɔɔdun. Gɔaa ni ɣöö yɛn nyuɔrɛ nyuurun kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn mɛn cuarɛ ja ba ka̱m raar bia jiääk ba ciöt ran nööŋ ba tin jiääk diaal ya liŋ background kɛ liw ba lat kä social media bi jiääk bi nyiääk jiääk kɛ ɣöö mi puɔ̱ny bi ku thip puc. Ba nyiääk kɛn i̱ kɛn bi ca bi kuɛn. Gɔaa ni ɣöö tiɛt rɔ nyuɔrɛ gua̱a̱dun nyuurun nɛ lɛl ɛn thok jiääk mɔ kɛ nɛy la ji̱ tɛɛr la jaak cuarɛ kap nhiamda. Cua nɛy pen ɣöö la nɛy mobilization kɛ ɣöö cia bä ko̱r bä wän wun ko̱r. Yɛn mɛn ba go̱ri ɛ gua̱a̱ bia nyuuth thi̱n bi kɛn yɛn gaat wi̱c. Cua rɔ kap nhiam wun Nuäärä. Ruac kä ɣöö ba Nuäärä ba dhil luak. Näk nɛy kɛ naakɛ cɛn go̱o̱r la nɛy ɛ na nyieny ɛ nɛy näkɛ. Bi riɛm pek ni ŋuäk kä go̱o̱rɛ kɛn kɛn jaak mɛn ni kɔn bä ci raan cɛn bi lat baaŋ bä bi wä thi̱n. Cɛ mɛn cä lar yɛ mɛn daak. Bi na wä thi̱n. Kɛ ɣöö bi ŋɔ̱a̱ŋ bɛ na ŋɔ̱ŋ nɛy ti ŋuan ɛ ci ɛn kɔrɔ bi raan ɛ kɛc ni ŋɔ̱a̱ŋ bi ŋɔ̱a̱ŋ bi wä. Kɛ ɣöö cɛ mal thuk ɛn ɛmɛ nɛy Nuäärä kap thi̱n. Kä thilɛ cɔc bi na rɔ dhil näk bi na rɔ kueth. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö ɛn jɛ ɛn lat yɛ bɛ jɛɛny ɛn cɛ duɔl lo̱k ɛlɔ̱ŋ kä Nuäär tin kɔn tin kut tin nhiam nath tin kun a lɛ ŋak. Kɛ ŋak ni am guɛyni i̱ tëë politic mi lät kɛnɛ kɛn mɛn ti thil ti ciöör ti thil luɔt thil mi ci raan ni ŋa̱c kä politic. Ɛmɛ tëë mani kɔn dit ni ci politic ŋa̱c ci tëë ŋäc kɛn history diaal ɛ a cɔw kɛn näk cɔ ca̱ŋ kɛn ja̱a̱ŋ. Bit kɛ lik ci raan dee kɛk dee ja̱ŋ dee support. Raan käm ram mi ŋäc jɛ gat mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cik rɔ jiɛc la lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ bɛ lar ɣöö bɛ lat ni history kä ɣöö ji̱n ɛ te dee ni mëëdan ca lat ɛ ja̱a̱ŋ bɛ rem ni kɛ history. Mɛn dee diɛn ŋut dee yic kɔn kɔn ŋuɛnɛ dee kɔn ben wi̱i̱l wi̱i̱dan wi̱i̱l mɛn rial cal miɛth kä liŋ kɔn history ni guic kɔn tha̱a̱ŋdiɛn la mɛn ci nɛn walɛ dee yi ŋa̱c ɛ jiɛn i̱ kɔn tuɔɔk mëëdan. Kɛ kuan history mëë wal kui̱c kä mɛ nak na ti lɛl kɔn kui̱c ɛ te tha̱a̱ŋ nan kɔ. Ɛŋu ci cu kɔp kɛ nɔmɔ dee yi ŋa̱c nɛmɛ gul a jɛn i̱ ca lat kui̱c. Ɛ jɛn gul ŋot thi̱n. Kua wi̱i̱ nath wi̱i̱ lɛ ŋot nɛy ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n thil luɔ̱ɔ̱n. Ji̱n gat Nuäärä mi ŋuɛt mi ci jek ɛn ɣöö bi duɔ̱ŋ Nuäärä lat. Ɛ wi̱cdɛ ca wi̱i̱ lɛ raan i̱ köö tëë yɔw i̱ köö watdu cu nhɔk. A nyur yio̱o̱k bi tey bi yio̱o̱k bi baŋ jek bi dun jek. Cikɛ bi jek köö wi̱i̱ kuɔ kɔɔr ram te kɔɔr ja̱ŋ i̱ wi̱i̱ dun support. Ci thuɔ̱k. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ bia te mal, bye bye.